pipul dɛn we bin rɛjista insay Kailahun. So dat de tɛl yu se, akɔdin to wetin yu de si frɔm di graf frɔm di ɔda say, de tɛl yu se if wi de gɛt 100% votas, dat min to se di pipul dɛn ɔl we rɛjista, if na dɛn ɔl go vot, wi go gɛt a total number of voters we na 165,753. Bɔt fɔ naw, di wan dɛn we dɛn dɔn kɔnt insay di Kailahun distrikt, wi gɛt 3,374 votas dɛn we dɛn dɔn ɔlrɛdi kɔnt insay Kailahun. Ɛn di wan we wi de se go lɛf, if dat min, as a de ripit am egen, if wi gɛt 100% votas, dat min to se di pipul dɛn ɔl we rɛjista, if na dɛn ɔl vot, di wan dɛn we dɔn lɛf na 162,379 pipul dɛn dɔn lɛf. Dat min to se na di vot dis de we dɔn lɛf, we dɛn nɔ kɔnt yet. A ripit am egen, if wi gɛt 100% of votas. Mɛmba se i pɔsibul se wi nɔ go gɛt 100% votas dɛn bikɔs pɔsin go dɔn day ɛn pɔsin go dɔn travul we i go pɔsibul se i nɔ de vot. Sɔm man at di daying minit go se, "A nɔ de vot." So dat na in mek wi de ɛmfasayz pan am se if onli wi gɛt 100% vot, ɛn dɛn pɔsibul pipul dɛn de we go go vot ɛn wi go gɛt vɔyd vot we go sho se dat, yu no, go ridyus di 100% ɔf votas dɛn we wi fɔ gɛt insay Kailahun distrikt. So frɔm de naw, wi de kam go, wi de sɛgmɛnt am naw, kɔnt am bay pati, ɛn dɛn lɛ wi wach aw i de go. Ɛn frɔm de, wi stat wit di APC pati we dɔn gɛt total nɔmba ɔf vot we na 244 vot we dɛn dɔn gɛt 7.23% out of the number of votas dɛn insay Kailahun. Di SLPP dɔn gɛt 2,904, we dɔn mek dɛn dɔn gɛt 86.07%, ɛn di NGC gɛt 118 vot ɛn dɛn gɛt 3.50%. Di C4C gɛt 12 vot, we dɛn gɛt 0.36%. Di ADP gɛt 40 vot ɛn dɛn gɛt 1.19%. Di CDP gɛt 4 vot ɛn dɛn gɛt 0.12%. Ɛn di ɔda dɛn gɛt fɔ shep di balans 52 vot we de. Ɛn frɔm de, wi de muv to di nɛks distrikt we na Kono. Ɛn as a se, di Kono, if ɔl di pipul dɛn we rɛjista bin vot na Kono, ɛn if dɛn nɔ gɛt vɔyd vot, ɛn ɔl di wan dɛn we rɛjista go vot on dat de, wi ɛkspɛkt fɔ gɛt di total nɔmba ɔf pipul dɛn we rɛjista fɔs on di NEC, we na 186,095 pipul dɛn we bin rɛjista. Ɛn di wan we dɛn dɔn kɔnt as naw, as wi de ɔpdet una, wi gɛt a total nɔmba ɔf 174 counted vot we dɔn mek am wi dɔn gɛt 0.09% ɔf vot dɛn we dɛn ɔlrɛdi kɔnt. Ɛn di wan dɛn we rimenin, if onli wi nɔ gɛt vɔyd vot ɛn ɔl di pipul dɛn we rɛjista go kast dɛn vot, wi gɛt rimenin ɔf 185,921 pipul dɛn we dɔn lɛf, we gi wi in pasɛntej we na 99.91%. Ɛn naw wi go kam to di pati dɛn, wetin dɛn dɔn gɛt frɔm dɛn vot de we dɛn dɔn kɔnt. Wi stat wit di APC, we dɔn gɛt a total nɔmba ɔf 21 pipul dɛn we vot fɔ dɛn, ɛn dɛn gɛt pasɛntej we na 12.0689652%, ɛn di SLPP gɛt total nɔmba ɔf pipul dɛn we bin kast dɛn vot fɔ dɛn we na 49 pipul dɛn vot fɔ di SLPP, ɛn dɛn gɛt 28.1609194%. Ɛn di NGC gɛt total nɔmba ɔf votas dɛn we na fayv, ɛn dɛn gɛt, in pasɛntej, 2.873563218%. Di C4C gɛt 98 pipul dɛn we bin kast dɛn vot, ɛn dɛn gɛt 56.3218390. Ɛn di ADP, dɛn nɔ bin gɛt nɔn vot, ɛn dɛn gɛt 0.0%. Ɛn di CDP gɛt wan vot we mek dɛn gɛt 0.57471264%. Ɛn di ɔda wan dɛn gɛt ziro vot. Frɔm di Kono distrikt, wi muv to Bombali. Ɛn Bombali gɛt di total nɔmba ɔf rɛjistad votas we na 187,664, we di wan we dɛn dɔn kɔnt prɛzɛntli na 2,344 pipul we dɔn vot ɛn dɛn dɔn kɔnt dɛn vot. Ɛn di rimenin, as a de ripit am egen, Di rimenin wan we lɛf, if wi onli gɛt 100% votin, wi go gɛt 185,320. Ɛn wi kam dɔŋ naw to the various political parties as to wetin dɛn dɔn gɛt frɔm dɛn vot ya we dɛn dɔn kɔnt ɛn we na valid vot. Wi gɛt di APC insay di Bombali distrikt, as yu de si, dɛn gɛt 2,174 ɛn dɛn gɛt 92.7%, ɛn di SLPP gɛt 100 voters dɛn ɛn dɛn gɛt 4.27%. Di NGC gɛt 36 pipul dɛn we vot fɔ dɛn ɛn dɛn gɛt 1.54%. Di C4C gɛt fo pipul ɛn dɛn gɛt 0.17. Di ADP gɛt 16 pipul we vot ɛn dɛn gɛt 0.68. CDP wit sɛvin wit 0.30, ɛn di ɔdas gɛt sɛvin we dɛn gɛt 0.30. Ɛn frɔm Bombali, wi muv to Kambia. Kambia gɛt di registered voters fɔ Kambia we total na 155,484. If ɔl di pipul dɛn vot, wi go gɛt ɔl dat, wi go mek am 100% votin. If nɔbɔdi nɔ bin day ɛn wi nɔ gɛt ɛni void vote frɔm di Kambia distrikt. Ɛn fɔ di total nɔmba ɔf vot dɛn we dɛn dɔn ɔlrɛdi kɔnt we na valid vot, wi gɛt 582. Ɛn di wan dɛn we lɛf na 154,902. Ɛn fɔ di APC insay di Kambia distrikt, APC dɔn gɛt a total number of 173 pipul dɛn we vot ɛn dɛn gɛt 29.73%. Di SLPP dɔn gɛt 159 ɛn dɛn gɛt 27.32% insay di Kambia distrikt, ɛn NGC gɛt 234 ɛn dɛn gɛt 40.21%. C4C gɛt fayv ɛn dɛn gɛt 0.86%. ADP gɛt fo ɛn dɛn gɛt 0.68%. CDP gɛt wan ɛn dɛn gɛt 0.17%. Ɛn di ɔdas gɛt siks ɛn dɛn gɛt 1.03%. Dat na fɔ di voters dɛn insay Kambia distrikt. Ɛn naw wi muv to wan ɔf di nyu distrikt dɛn we jɔs fɔm, we na Karene. As it is, we yu de si rayt naw, ɛvritin lɛvul na Karene, as wi ripɔta dɛn stil de na di grɔn ɛn de ensure se dɛn gi wi ɛvritin fɔ lɛ wi no wetin de apin de. As it is, di registered voters dɛn na Karene na 101,160 we bin rɛjista. Fɔ naw, wi nɔ gɛt ɛni ripɔt fɔ ɛni counted votes de. Ɛn as it is, na so i de insay Karene. Bɔt mɛmba se, as wi gɛt di ripɔt, wi go mek una no ɛgzaktli wetin de apin na Karene. Ɛn fɔ di APC, bikɔs wi nɔ gɛt ɛni ripɔt frɔm Karene, so yu si se ɛvribɔdi gɛt 0, 0, 0. Bɔt as soon as wi gɛt di ripɔt, wi go ɔpdet una as to wetin de apin na Karene. Wi muv ɔn to di Western Area Urban, we wi gɛt di pipul dɛn we bin rɛjista na bin 606,939 pipul we bin rɛjista insay di Western Area Urban. Ɛn di vot dɛn we dɛn dɔn kast fɔ naw is 18, di wan dɛn dɔn kɔnt fɔ naw we na 18,830 vot we dɛn dɔn kɔnt insay di Western Area Urban. Ɛn wi go gɛt rimenin vot if onli 100, yu no, pasɛnt ɔf pipul dɛn vot ɛn wi nɔ gɛt ɛni void vot, dɛn dɛfinitli wi go gɛt 100% ɔf votas. Bɔt maynd yu se wi bin dɔn gɛt di mudslide ɛn most likely pipul dɛn kin day ɛvri de. So pɔsibiliti fɔ lɛ wi nɔ gɛt dis rimenin we na 588,109 we rimen, we na pasɛntej ɔf 96.90% we lɛf. Bɔt naw wi de kam to di pɔlitikal pati dɛn. As yu gɛt fɔ si di pɔlitikal pati dɛn na di Western Area Urban, di APC kɔrɛntli dɔn gɛt 10,104 vot, we mek dɛn dɔn gɛt 53.66%, ɛn di SLPP gɛt 6,270 vot, we mek dɛn gɛt 33.30%. Di NGC gɛt 1,319, we mek dɛn gɛt 7.00%. C4C gɛt 172 vot, we mek dɛn gɛt 0.9%. ADP wit 58 vot, ɛn dɛn gɛt 0.31%. CDP wit 34 vot, ɛn dɛn gɛt 0.18%. Ɛn di ɔdas gɛt 101 vot, we mek dɛn gɛt 0.54%. Ɛn naw wi muv to Bonthe. Ɛn insay Bonthe, wi gɛt total nɔmba ɔf pipul dɛn we rɛjista, we na 92,183. Ɛn if dɛn ɔl vot, wi go gɛt da total nɔmba de. Bɔt mind you again, bikɔs ɔf, yu no, if wi gɛt a void vote, wi nɔ go ebul fɔ gɛt ɛvritin. Ɛn mɛmba se dis na di rizɔlt dɛn we wi de gɛt frɔm ripɔta dɛn we de on the ground, ɛn nɔto rizɔlt we de kɔmɔt frɔm NEC. Na ripɔta dɛn, wetin dɛn de gɛt frɔm di ples we dɛn steshɔn, na in dɛn de sɛn to wi, ɛn na in wi de ɔpdet una wit. Ɛn as dɛn de kam, wi go kɔntinyu fɔ de ɔpdet una wit di rizɔlt ya. Ɛn wit Bonthe, as a se, dɛn gɛt a total nɔmba ɔf pipul dɛn we bin rɛjista, we na 92,183. Ɛn di wan dɛn we dɛn dɔn kɔnt prɛzɛntli, we na valid vot, na 529. Ɛn wi stil de wet fɔ a total nɔmba ɔf vot, we na 91,654. Wi kam to di pɔlitikal patis fɔ si wetin dɛn dɔn gɛt. APC insay Bonthe gɛt 19 ɛn dɛn gɛt 3.59%. SLPP gɛt 503 ɛn dɛn gɛt 95.09%. NGC gɛt 1 ɛn dɛn gɛt 0.19%. C4C gɛt 1, 0.19%. ADP sɛf wit 1 ɛn dɛnsɛf gɛt 0.19%. CDP wit natin ɛn dɛn gɛt 0%, ɛn di ɔdas gɛt 4 ɛn dɛn gɛt 0.76% insay Bonthe. Ɛn naw wi kam na Bo. Di Bo distrikt gɛt a total nɔmba ɔf pipul dɛn we bin rɛjista, we na 284,348, ɛn di wan dɛn we dɛn dɔn kɔnt prɛzɛntli insay Bo, we rili na 3,997 pipul dɛn we dɛn dɔn kɔnt dɛn vot ɛn dɛn gɛt valid vot, we di wan we lɛf prɛzɛntli, if wi gɛt a total nɔmba ɔf 100% voters, wi go gɛt remaining ɔf 28,000, ɛn dɛn definitely wi go kam dɔŋ to di pɔlitikal patis dɛn fɔ si wetin ɛn wetin dɛn dɔn gɛt frɔm dis vot we dɔn apin insay Bo. Ɛn fɔ di APC, APC dɔn gɛt 381 vot, we mek dɛn gɛt 9.53%. Di SLPP na Bo gɛt 3,426, we mek dɛn gɛt 85.71%. NGC gɛt 114, we mek dɛn gɛt 2.8%. C4C wit 11, ɛn dɛn gɛt 0.28%. ADP wit 11, ɛn dɛnsɛf gɛt 0.28%. CDP wit 3, ɛn dɛn gɛt 0.08%. Ɛn di ɔdas gɛt 51, we mek dɛn gɛt 1.28%. Wɛl, as a se, wi go kɔntinyu fɔ de ɔpdet una as to aw wi de gɛt di rizɔlt dɛn frɔm akrɔs di kɔntri, frɔm ripɔta dɛn we steshɔn ɛvri pat na di kɔntri. Ɛn mɛmba se dis nɔto rizɔlt we de kɔmɔt frɔm NEC, na frɔm wi ripɔta dɛn we steshɔn, ɛn wetin dɛn de gɛt, na in dɛn de gi wi, ɛn wi gɛt fɔ de ɔpdet una as tin dɛn de unfold frɔm ɛvri kɔna ɔf di kɔntri. Ɛn a want fɔ jɔyn Fonti ɛn Antonia, mek wi de kɔntinyu wit di ilɛkshɔn ɔpdet. Ɔlrayt.